Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM Tuliram Ronghang aphan ethe theni karju kangtung alam dokoklo. Lapen labangso karju kangtung alamthe abangke Karbi Anglong arat atum ta nangchinidun tha lapen nangchinidun nangji pu matha pensi pini pherangke amei pharlo. Lasi alam abang lapusonlo, patumi 25 arni lo, atumi porphai 6 ra minute 3, mane 6:30 PM apor alom ahut CEM abang telephone pen Litsong Rongphar aphan meme henono kangton kangthi pen chenglok kether kehap pu abirta long pen abangke social media along pen chenglok kaprek kaprek hamphang atum along ta labangso alam abangke chethangdutsi dolo. Lasi on behalf of neli Litsong Rongphar a-ik lo lapen ladak ahem a guardian lo pu ahin pen neli ahin pen karju kangtung alamthe abang lapusonlo. Je laso aphrang neli kapaklar kangtung abang le Litsong Rongphar aphan kether abangke nangphan ladak nangdolongle lapen nanghem nangrit nangphrilapsi nangso nangsu anta nangpavir klungji pu alam kaningje abang nang konat aron pensi kaningjelo, nang CEM abang laso alam abang nephan nangchethak tha. Lasi kedamtang nangli lason phone pen kether, phone pen laso kaningje, komane Samson Teron aphan kaningje, komane Sipson Hanse atum aphan nangli kaningje, hala nanglitum political alam, hala nangtum kaprek kaprek song alam la neli nangpudunji alam ave. Lapen lasonthotsi Litsong Rongphar aphan ta nanglitum keklem kedam along kachetonte pen chenglok kaprek kaprek nanglitum political laso ideology pen chenglok political, social nanglitum halabangso along kachetonte along nanglitum kachipu nelitum ahin pen thang nangpudunji alam ave. Sita nangso nangsu nanghem nangrit nangphrilapji pu nangli kaningje laso agundagiri abangke nelitum arjulongpiklo lapen laso alam kaningje abang nangli ingtontha lapen nang kaningje nangji abang kali. Nang Tuliram Ronghang pu ahin pen tong kaningje ma, mate nang Karbi Anglong a CEM pu ahin penlo nang kaningje ke? Nang soni akrong penle nang ningje pusita lake nang kaningje un abangphu ta kali. Lapen nang ladak jumeme junono nangkangton ladak aphak aso bi aso pu la nang kangton abang, la nang nangkangton nangji abang kali. Nang Timung ta kali, nang Rongphar ta kali, nang netum aphan aso nangpu nangji amonit si kali nang ke. Laso apotsi pini labangso ining kipungsi pini pherangke amei along neli labangso alam abang neli paklanglo. Lapen Karbi Anglong non kacharibom a BJP sorkar, non kacharibom halabangso a CEM akhi adat pen la neli hem kachikim ahem along ke ladak chek ipum, kopine harlong imu, kopine ladak asangti bosta isi ta ladak CEM Tuliram Ronghang akhi ladak nangthokchom ave ho. Nangli ladak neli hem nangphri-etji pu, nangli khi pen le ladak laso ahem kachikim kali neli, nelitum. Lasi la nangli nangkephriji pu abang, la nangli kaningje abang ko-an kechoklo Karbi Anglong arat atum ta labang si mathano. Hem rit nangphrilapji, nangkangton nangkangthi, akhi adat nangpavirlapji pu la nangli kaningje abangke nangli kopi a-intention penlo nangli kaningje ke. Nangli jongsi neli hem nangphriji pu jongsi kaningjelo pulo tangte neli hem nangphri phre aphrang aphrang pini Karbi Anglong apharo pharo asuri suri armu atum ladak kengsang atum aso atum kedo alongle tharle nai tharle ba halatum aphan tharle amtha. Halatum aphan tharle hailo pulo ladak neli hem nangtharle no. Jongsi nangli katharleji aron do pulo tangte. Nangli politically konane laso ideology kachetonte, komane pen kachetonte pu ladak Kopili College athengno along helo bo nang hem ladak halaso ahem penapdik ne Delhi pen vanglo tangte nang hem nangphrilapji pu lake Litsong Rongphar ahem det kali. Dak Litsong Rongphar apai apo dolang, dak Litsong Rongphar atum a-ik atipi atum dolang. Lasi laso aputhak abangke nangli laso kaningje abangke ne kangri kangkrang pen amatsi ne ningjedetlo pu alam abang nangli abang laso abang media athengno nangli vangra laso abang nangli chikobir tha. Lasi pini arni ladak non on record si ne kaningjelo, jongsi pini pen, pini arni ke ko-anlo, 26 arni lo. Pini 26 arni media athengno nelitum labangso alam paklangdet pen aphi jongsi Litsong Rongphar jongsi kedo kedam along, keklem kedam along, ok pran along si kopine akasiksak dokok pulo tangte, lake Tuliram Ronghang si laso abang ke keklemlo, kapinkhatlo, kamathalo pu nelitum ahin pen jong nangkokpo. Laisonlo, lapen nelitum hem along jongsi kopine akasiksak akesung dokoklo pulo tangte, laso aputhak lake Tuliram Ronghang adai che-envek nangji. Nang thekere aphan ma kachikiji, nang gunda aphan ma kachikiji, nang law and order, police, military aphan ma kachiki, kopi aphan ma nang kachiki sita nelitum ahem jongsi kasiksaklo pulo tangte lake nang Doctor Tuliram Ronghang si nangsi nangketoi abidi pu abangsi nelitum ahin pen pulo. Nang ajat ningjenoi, Litsong Rongphar aphan nang ingtonnoi, ingthinoi, jat pima pu-i punon sita nang aso aso ahem ari nangphrilap pu nang kaningje nangji abang kalilang, labang nang chechinitha. Lasi pini pherangke amei ahin pen labangso alam paklang nangkoklo. Lasi neli jongjong Karbi Anglong Autonomous Council kachari pu kejapon bom a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli thangnat neli jongjong neli ning oi ason ave. Kedamtang an aningkan ahut pusitame, neli jutang asong along klemdam bom ahut pusitame alangli penang laso kacherap chitu kedo angbong si theklong. Sita neli jongjong alangphan ning ke-oi ason avepin pusitame pini ladak neli hem, neli arbung arphe, neli ahem angtar, arir angtar, arnam arni kedo ahem nangphripi lapji pu halabangso nangningjedet apotsi nelitum, neli pen chenglok, nelitum dak hem isi atum abangke ningpunglo, lapen ningkang pensi labangso alam abangke CEM aphan ta kipulo, lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kipu abang chinitha. Lason a-ot adur abangphu pinak Karbi Anglong a CEM ke pusi nelitum ahin pen abangke klardak pen pachiniponlo.